Aduh, cari sawah udah. Capek iya. Mendapat singkong doang. Modal ubi ah buat nyambel lumayan lah. Habis pulang Halloween ini sama laki-laki, dibeli sepatu mula lagi. Enak banget lagi dipakainya, sepatu baru. Duh. Ah, besok-besok mau gua minta motor ah, mau mobil sama rumah. Kalau perlu inian apa tanah buat nanti kalau gua mati lah sama laki-laki. Seperti masak bini gua. Oh iya. Lagi musim Halloween nih. Ah, kali ya lain-lain Halloween lah. Dia bilang kaya gitu. Kalau bini gua enak bini gua Halloween. Lah, gua pulang dulu lah. Gua udah mulai bunyi nih. Aduh, capek hidup. Gel. Daripada gua jalan sama si Pijay, orang miskin. Ah, males bener gua. Jadi gua nyari laki-laki yang kaya, yang bisa beliin tanah. Udahlah, aku mau pergi dulu lah, mau nyari lagi lelaki. Ya kali bisa beli apa aja. Buset. Lu, Jay. Mana, Jay? Ini gua mau pesta Halloween, tuh udah mirip tuh. Tuh. Halloween. Yo he. Oh, orang kampung aja pesta-pesta Halloween lo. Itu mulut. Ah, iyalah. Yang bener aja, lu mau kemana emang? Masih sawah. Udah cocok muka lu, udah cocok, udah cocok. Oh, cocok. Udah lu menanur aja, nggak usah ikut-ikut inian ini Halloween. Gua jadi orang kaya, gua juga pengen bini gua Halloween. Ah, kaya cuma nyolong aja juga lu. Ayam, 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 ayam. Siapa lu? Lu tahu gua siapa? Gua nggak butuh apa-apa dari lu. Gua cuma butuh kesucian lu atau butuh diri lu. Jangan, saya masih cuci. Ini bapain. Oh, harus. Kesucian lu harus sama gua. Jangan apa-apain aku. Aku masih suci. Apa yang kamu minta? Aku cuma hanya diri lu doang yang gua mau. Jangan. Sekarang nyolong aja juga lu. Sepeda lu nyanda mulu. Buset. Enak dikit. Enak dikit, enak dikit. Dosa aja lu. Lu daripada nyolong mulu lu. Nyolong juga gua buat makan. Makan. Lu nggak ikut Halloween? Ini gua bini gua Halloween. Udah nggak cocok muka lu. Jadi orang bule. Nggak cocok, udah nggak cocok. Lu bisa aja. Main janda mulu. Buset deh, pokoknya tuh lu pergi lu lah. Udah nggak cocok, lu nggak cocok. Gila lu. Awas lu. Lu bau. Dasar lu Halloween. Jangan. Lu nggak bisa lari dari gua. Lepaskan aku. Sial juga cewek yang berteman bersama gua. Becek. Madun. Malu. Dun, malu. Biasa gua masih sawah. Sawah? Iya. Buset, malam-malam nyawa. Gua harus gua itu mah. Malam-malam nyawa, Dun. Kayak lu mampus besok, Dun. Gua mau nyawa. Ini. Emang ada besok nyawa? Ya kan gua mau ngelain Halloween. Buset, orang kampung. Ya, laguan be Halloween. Ya, iya, punya orang kaya kali-kali. Buset, lu mau pas-pas orang kaya, Dun. Model di sawahmu nandur. Ya nggak apa-apa. Ya. Kalau ini buat apa nih? Daun pisang. Oh, nyambel gini gua. Buset, emang belo. Ngayain Halloween. Halloween ini makanya tar kue enak lah kue. Buset, emang bini lu kambing. Nyambel sama ayam. Gua apa yang bunyian? Tongkat lah gua. Kalau nggak enak Halloween gua ya kan. Kayak gua model-model kayak gua tuh, lihat tuh model kan kayak gua kan kayak angel. Angel apa? Angel lah tuh, di atas tuh lihat tuh ada bola-bolanya tuh. Bola-bola apa? Bola-bola ya kayak angel lah. Kuyang kali, kuyang itu kuyang. Kuyang makan bodrek atau gua. Barangan lu. Iya kali. Enggak aja lu lihat model gua tuh. Cakep kan? Ini bawa tongkat lu. Ini tongkat. Barangan lu pencet lu. Oh iya bawa tongkat. Mau ngerayain Halloween nih. Kayak kaki gitu ya. Oke. Barangan lu bedoyong dong gua. Buset, orang kampung ngerayain Halloween. Abang, Ampleng tolongin aku. Kenapa, Mun? Aku udah mau diperkosa. Diperkosa? Iya, perawan aku mau diambil. Mau diambil sama orangnya mana? Oh, orangnya sono, mukanya hitam banget. Hitam banget. Udah ntar aku temuin, Mun. Ya, udah ntar aku temuin di pos apa di mana gitu. Iya, ntar aku ke sana ya. Iya, ntar aku temuin. Iya. Temuin aku ya. Iya, ya, Mun. Mau ketak mulu itu. Alkitab lu gua ketok meleduk lu ya. Jangan lah, jangan ketok lu. Aja dong gua lu. Set malam bukannya tidur malah ngelain Halloween. Lu mau mana mau tongkat gini? Biasa kan gua mau ke kota kayak ke kota jalan biasa gua anak muda. Kan lu udah mulai bongkok. Barangan sama kaki gua. Oh iya kaki. Barangan lu gua ya. Lagi sih. Aneh-aneh malam-malam gila. Pulang. Lu yang pulang. Lu pulang. Pulang lah. Halloween ya kan. Seneng gua. Aduh, madu enggak tampang ada tampang dulu Halloween. Lu pulang gua lah. Gua mau pulang terus gua muter-muter dulu. Mulengan lu. Ya iyalah. Ingat. Komedi gua. Brengsek nih orang. Cem-ceman gua mau diperkosa. Tapi nih seorang. Awas nih kalau ketemu gua habisin ya orangnya. Sial banget. Apa sih malam? Set. Hei, yang siapa ini? Udah serit. Gue yang siapa malam-malam di pos? Kok. Nah emang? Ini kok apa perawanan saya mau direnggut. Siapa yang mau ambil nenek? Oh, tadi sono serem bener mukanya. Empok masih sama kali empok setan. Udah mukanya hitam udah kayak tutup panci. Tutup panci sama empok juga sama kayak tutup kompor. Malam-malam di pos ngejabli memang nek. Buset. Siapa yang mau nenek-nenek? Oh, tadi sono nggak tahu siapa orangnya. Ya, buku siapa medi kali. Mukanya hitam bener. Ya ngecek kayak setan. Wah, itu orangnya tuh. Awas, ini kamu gue injek. Malam-malam. Bukannya pulang, bukannya kau setan kali emang nyanyi cowok laki. Heran. Orang kagak. Kan malam-malam di pos buat nggak biasa orang lewat nih godain laki apa? Wah, woi. Lu yang godain si Mumun ya? Lu siapa? Gue pacarnya, lu mau perkosa si Mumun kan? Lu mau kemana kok? Oh, habis pulang dari Halloween. Halloween? Saya juga tadi habis pulang Halloween. Buset, orang kampung orang Halloween. Saya mau wajar dah, namanya orang kota yang Halloween wajar. Nenek, ini kata Halloween nih. Masa nggak setan. Udah badan bau pesing lagi. Buset, badan bau perengus. Nenek, emang gua. Patut setan saya belum menempuh setan. Buset, malam itu nggak cek setan di sini. Kalau ngomong udah ngedangkak baik, kucing mau beranak. Heran itu. Buset. Takut. Siapa yang takut mampu? Po, mukanya serem begitu, po, medi. Heran. Karena kalau mau kagak mau bantu malah. Mau bantu ya, mau bantu nenek-nenek. Mau ambil setan di sini. Tengah malam jam 2 malam di pos. Bilangnya apa yang mau jablay. Badan buat pesing lagi, buset buat pesing badan. Ya, sesuai benar gue kadang pesing. Ini perawanan dia. Emang kenapa? Dan itu pacar gua, emang apa lu perawanin? Gua pengen memperdalam ilmu gua. Kau punya ilmu apa? Lu maunya apa sekarang? Kau punya ilmu kucing, kambing. Lu mau ngadu ilmu sama gua? Nantangin lu. Iya, ayo. Boleh kalau. Ayo. Udah lu jangan ke kampung sini lu ya, pergi lu ya dari sini ya. Awas lu kalau ke kampung sini gua habisin lu sama gua lu. Iya bang, iya bang. Ya, udah pergi.